Nagtalinaed nga awan iti kalaban ni Mayor Antonio Mariano iti ili ti Marcos, Ilocos Norte. Binitbit ni Mayor Mariano ti grupo na anapan nagipila ti kandidatura iti Comelec. Kadwana ni Ronel Alan Coloma ang nagpila ti kandidatura para Vice Mayor. Kuna ni Mayor Antonio, adupay dagiti kalikagom na ang mapasaya at iti ili kas ti baro ang munisipyo. Dagiti project kita dati munisipyo, alam makita yun. Dati doon niya ko sa ipang madamata nga gapot provincial. Dagiti madama nga ipukam ka dagiti ore no man pay narugya di pay narugya na po ta building nang magrugyan na magagaburan ta pagdiswan dati palengke ken dati apo pagdiswan to ti plaza. Mangnamnama ti Mayor a babae na ti suportar dagiti umili agbalin anadur as iti sentro ti Marcos. Ala kakabsat dati ununoy yung itultuloy ko tag-serve ala kita itultuloy ko gapo kada kayo sa barbaring dati ili tayo mapasenso tayo with your help. We can do it by ourselves. Basta ti Marcos Senyos at kay Kaysa, I think we can make our town as a progressive town. Para iti Balitang Ilocos Online, Joanne Agustin.